Governu prevee ona orsamentu rihun 200 hodi alarga merkadu Taibesi no Manleuana. Bazeia ba polítika governu nian liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, hodi halo despeju ba negosiante sira ne'ebé okupa espasu públiku. Daudaun ne'e, Ministériu Komérsiu no Indústria prevee ona osan ho montante rihun 200 hodi alarga tan merkadu Taibesi no Manleuana, nune'e bele akolla negosiante hirak ne'e ba merkadu rua refere. Maka ami bá vizita ona fatin sira-ne'e, halo diálogu iha antes iha tinan hirak liubá ho vendedór sira-ne'e, ne'ebé ita prevee hela orsamentu 200 mil para atu reabilitasaun nian iha merkadu Manleu no mós iha merkadu Taibesi. I ba oin ita dehan katak ita presiza alarga tan merkadu Taibesi sai hanesan sentru komersiál ida para atu bele akomoda negosiante sira hotu, sira ne'ebé mak fa'an produtu lokál, sira ne'ebé mak fa'an sasán obralan, sira ne'ebé mak fa'an sasán eletróniku, no mós sasán sira seluk. Ho modelu merkadu ne'ebé maka simples, merkadu ne'ebé maka ita dehan katak bele sai hanesan sentru ba atividades negósiu ne'ebé maka husi ita-nia vendedór sira. Maibé daudaun ne'e sira sei halo estudu viabilidade ida molok alarga merkadu Taibesi no Manleuana. Iha tinan ida-ne'e ita prevee ona orsamentu por volta 50 mil, para atu hahú ona estudu viabilidade. Hanesan ohin ha'u temi ida, rai Estadu, 12 hectares, ke agora balun harii be kios lubuk ida iha laran ne'e, inklui mós iha ninia sentru be ema fa'an sasán sira-ne'e. Ne'ebé ita sei halo estudu ne'e para wainhira ita implementa hahú ninia konstrusaun sai hanesan sentru komersiál ida, ne'e bele akomoda ita-nia vendedór sira-ne'e, fa'an iha fatin ne'ebé maka dignu duni. Tuir dadus ne'ebé iha Ministériu Komérsiu no Indústria, iha daudaun ne'e negosiante iha merkadu Manleuana hamutuk 1000 resin, no iha merkadu Taibesi kuaze 2000 resin. Antes ne'e governu hasai ona negosiante sira iha área Aimutin, Bidau Senggol, no Terminál Becora. Damian Gonçalves, Tito Silva, GMN.